444 41@mail.com. Kim bu manyak ya? Oğlum Ege silemez sesini. Dur. Önce kaydet. Kaydet. Ya senin ne işin var burada? Ne olacak oğlum, işte kız buraya seni görmeye gelmiş. Evet, buradan geçiyordum da bir uğrayayım dedim. İyi yaptın da kötü bir şey mi oldu? Yok canım, ne olacak? Ben aslında Dilara ile tanışmak istemiştim. İyi yaptın. Burayı nereden buldun? Adresimi mi biliyordun? Dosyadan, stajyer dosyalarından görmüştüm. Evlerimiz de yakın ya, o yüzden aklımda kalmış herhalde. Hafızam iyi diyorsun yani. Yani iyi sayılır. Hem Doğan Yener bizleri dikkatli olduğumuz için seçmedi mi? Aa, dikkat sınavı mı yapıyor size? Evet. Oğlum koskoca hukukçu olacaksınız yani. Normal bu dikkat sınavları falan. Dilara nerede? Ortalıkta da gözükmüyor. Tanışabildin mi bari? Yok annemler çıktılar. Daha da gelmediler. Hadi ya. Tanışsaydı çok mutlu olurdu, eminim. Başka sefere artık. Zahmet etmişsin. Çok da geç olmadan gelirler zaten. Biraz bekle istersen. Yok, benim gitmem lazım. Ya buraya kadar gelmişsin. Hem Dilara ile tanışmayacak mısın? Çok isterdim aslında ama biraz önce kardeşim aradı. Yemek hazırlamış, geç gelme dedi. Şimdi Emir büyük yerden olunca mecbur gideceğiz. Yarın görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. İyi akşamlar. Memnun oldum. Ben de. Niye söylemedim ki? Niye sakladım? Ha bir de yalan söyledim. Salak mısın kızım sen? Ya gerçeği öğrenirse? Çok ayıp olacak, çok. Hamile. Anneni bırakacaksın öyle mi? Sen de gel anne. Bak 6 ay sonra avukat olacağım. Mis gibi bir maaşım olacak. Çok güzel bir ev tutarız. Sen de girer çalışırsın. Gül gibi geçinip gideriz işte. Daha ne istiyorsun? Birlikte perişan olalım demek istiyorsun herhalde. Anladım. Senin derdin benle değil ki. Sen bu hayatı bırakamazsın. Hayır. Tahsin'i de bırakamam. Ya onu seviyorum. Niye anlamıyorsun? Peki. Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Anne, alabilir miyim? Hayır lütfen. Neden böyle yapıyorsun? Neden mutlu olmamıza engel oluyorsun? Neden Tahsin ve sen arasında ben bir seçim yapmak zorunda kalıyorum? Ya tamam. Tamam. Sakin ol, tamam. Hayır lütfen. Tamam. Ne olur gitmeyeceğini söyle, ne olur bebeğim lütfen. Lütfen. Tamam. Gitmeyeceksin değil mi? Gitmeyeceğim. Ah benim bebeğim. Ah canım. Ah benim canım. Sensiz gerçekten yaşayamam. Ah canım. Tamam. Hadi gel. Gel. Gel bir tane. Hadi gel. Abi. Ne zaman geldi? Kim? Ha, Bahar. Ya çok olmadı. Öyle geldi dedi.
İşte seni falan sordu. Ben de tanıdım hemen arkadaşın olduğunu. İşte Dilara'yı falan göreyim falan derken sen geldin zaten. Benim evde olup olmadığımı sormadı mı? Sordu. Hatta ilk seni sordu. Sen ne dedin? Utanıyor dedim o çıkmaz odasından. Durur dedim. Ciddi misin sen? Niye böyle bir şey dedin ya? Şu hale bak ya. Sen dur sen hayırdır ya? Sen aşık falan mı? Sen bana bir bak bakayım bir. Sen hoşlanıyor musun lan bu kızdan? Yok canım, ne alakası var? Nereden çıkarıyorsun ya? Anlıyorum. Okey. Ya biz bütün gün bürodaydık. Ondan sonra davaya baktık falan. Siz de burada görünce şaşırdım. Ne yapacağım yani, ne bekliyorsun? Hep böyle başlıyor biliyor musun hikayeler? Ya abi öyle uzatma ya. Git hadi. Hadi git. Mert'imi arasam. Yok ya. Bu sefer de burada kaldığımı öğrenir. Biliyor musun? Çocukken hiç üzmezdin beni. Yanımdan da hiç ayrılmazdın. Ay, ne kadar özlüyorum o hallerini bir bilsen. Ay ne kadar güzel günlerdi. Değil mi? Sen, ben, babam. Hale. Yine sabah erken kalkmam lazım. Tamam sustum. Bak bir daha beni böyle korkutma olur mu? Oh, seni çok seviyorum. İyi geceler bir tanem. Günaydın Ferdi. Günaydın Doğan Bey, Ege ben. Erkencisin Ege. Evet, arşivde o kadar çok dava var ki erken gelmesem staj bitene kadar yetiştiremeyecekmişim gibi geliyor. Peki, kolay gelsin. Ferdi gelince ne söyleyeceğini iyi biliyorsun. En acilinden bir kahve. Günaydın Ege. Sen nasıl girdin içeri? Doğan Bey aç kapıyı. Aa, erken gelmiş. Hemen kahvesini yapayım ben o zaman. İyi olur, bekliyor. Abi kolay gelsin. Seko. Ha? Oğlum biz içeriye 10 kutu bıraktık değil mi ya? Abi 10 kutu bıraktık da ben anlamıyorum. Üsküdar'a gideceğiz, elimizde mal kalmadı. Bunlar nasıl mal sayımı yapıyor ya? Seko sen de biraz üstüne düş o zaman birader be. Allah Allah. Bankadan arıyorlar. Hadi bakalım. Alo. Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun. Ha uygun mu? Teşekkür ederim. Tamam, geleceğim bugün ben. Geleceğim, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Oldu oğlum bu iş, oldu. Gelin imzayı atın, şak diye verelim size parayı. Çok iyi. Oğlum bak bu sefer gidip parayı coin'e moyuna yatırıp çarçur etme ha.
Yok abi ben aklımın başına aldım artık hayatta yapmam onu. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Parayı şimdi alıyorum. Salih, oğulları ve yeğenlerine verip kurtuluyorum abi. Hadi inşallah. Hadi inşallah. Tamam haydi. Tamam. Tamam. Evet. Gün boyu bürodayım. Dosyanıza eklemek istediğim evraklar var. İş arkadaşlarınızın imzası lazım. Tamam, yarın da onları gönderirsiniz. Anlaştık. Görüşmek üzere. Hale. Gel gel. Ne oldu Ege? Şakanın hiç sırası değil. Başımız büyük belada. Hiç şaşırmadım biliyor musun? Sizinle tanıştığım günden beri başım beladan kurtulmuyor çünkü. Ne oldu İdem? Biri ya da birileri bizi videoya çekmiş. Mert'in abisini kurtarmaya gittiğimiz günün görüntüleri Irmak'ın mailindeydi. Ne diyorsun sen ya? Bahar. Günaydın. Günaydın. Dün Dilara'ya senin onu ziyarete geldiğini söyledim de çok mutlu oldum. İsmini sordu. Bahar dedim. Öyle deyince de ben bütün varları severim diye isim attı. Öyle mi? Üzüldüm ama şimdi. Keşke tanışabilseydik. Üzülme. Ben yine geleceğini söyledim. Tabii sen de istersen yani. Tabii, tabii neden olmasın gelirim yine. Geçelim o zaman. Mert. Mert. Kurtar bakalım bizi şimdi kurtarabiliyorsan. Ne oluyor? Ne diyorsun abi? Irmak'ın bilgisayarında Doğan Yener'e iletilmek üzere olan e-postada muhteşem bir gerilim filmimiz var. Ne diyorsun Ege sen? O gece biri bizi videoya çekmiş. Mert'in elinde bıçak. Biz çığlık çığlığa. İnternete koysan izlenme rekorları kırar. O derece Bahar. Bittik biz mahvolduk. Allah kahretsin. Ha, Doğan Bey izledi mi acaba? Şu an izliyor olabilir. Yorumlarını almak ister misin kardeşim? İyi de sizin nasıl haberiniz oldu? Şimdi şöyle, sabahları ben erken geliyorum. Yürüyüş falan filan neyse. Irmak'ın odasından kalem alacaktım. Ding, bir mesaj sesi. Normalde bakmam, huyum değildir. Öyle bir göz ucuyla baktım. İyi ki de bakmışım. Açmamla kapamam bir oldu, hemen sildim. Bir de Doğan Bey'in dikkatine yazmış manyak. Günaydın. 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 Başka bir yerde mi konuşsak? Fırat gittikten sonra şu boşanma dosyaları bana kaldı. Oldukça zamanımı da alıyor. Çiftlerimi barıştırayım, ne yapayım? Hayır canım. Bir araştırma yapmaya başlamıştım. Bu konuda bana destek olur musun? Tabii, konu ne? Bir düşünelim bakalım. Kim olabilir? Bizi tanıyan biri olmalı. Fırat olabilir mi ya? Doğan Bey'e bile neler yaptı. Bize niye yapmasın? Yok sanmıyorum. Onun derdi bizimle değildi. Hem eğer görüntüler elinde olsaydı Tülin Hanım'a verirdi bence. O da doğru. Niye saklasın ki? Ne bileyim Mert. Düşünüyorum işte. Aklıma biri gelmiyor. Vallahi ben tanıdığımız biri olduğunu düşünmüyorum. Daha biz bile doğru dürüst birbirimizi tanımıyoruz. Mert, şu mail adresini tanıyor musun? Yok bilmiyorum. Düşmanın falan var mı? Yok. Vardır senin düşmanın. Yok oğlum niye olsun? Ne bileyim ya. Bütün ihtimalleri değerlendiriyorum işte.
Resmen senin yüzünden hepimiz kovulacağız ya. Polisin eline geçerse savcılık adam öldürmeye teşebbüsten iddianame hazırlar. Hepimiz yargılanırız. Arkadaşlar, bari hep birlikte düşünelim. Şimdi Mert olayın tüm sorumluluğunu alsa bile görüntülerde kaçan biziz. O gece ne yaşandığını hepimiz biliyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey çıkıp her şeyi anlatmak. Oturun oturduğunuz yerde saçmalamayın. Yani başka seçeneğin varsa söyle onu yapalım, tamam? Mert. Odama gelir misin lütfen? Hemen geliyorum Doğan Bey. Şimdi bittik işte. Videoyu izledi, çağırıyor işte. Hepimizi tek tek kovacak. Ay tamam Hale. Oflayıp durma yanımda, içim sıkıldı. Bahar. 10 dakika sonra kovulabiliriz ve sen şu anda benim oflamama mı sıkılıyorsun? Evet. İyi. Ne güzel düzenimi de kurmuştum ya. Gir. Doğan Bey. Geç otur Mert karşıma. Bilmem gereken bir şey var mı? Yo. Ne gibi? Arkadaşlarınla gergin gibiydiniz aşağıda. Bir sorunuz varsa çözmenize yardımcı olabilirim. Yok. Yani şimdilik. Bazı şeyleri anlamam gerekiyor sadece. Ne gibi? Bu yolda dostumu, düşmanımı nasıl tanırım? Tanıyamazsın. Onlar günü geldiğinde kendini gösterir zaten. O günlere hazır olmak lazım o zaman. Kesinlikle. Ayakta kalmanın ilk kuralıdır bu. Önce kendine güven. Baban gibi. Onu tanır mıydınız? Fakültede bir seminere gelmişti. Hocamın arkadaşıydı. Sen tanıyabildin mi peki babanı? Öldüğünde küçüktüm. Aklım ermeye başladığında neler olduğunu anlayabildim. Neden ölmek zorunda kaldığını anlayabilecek kadar iyi tanıyorum artık. Babanı gördüğüm son anı hiç unutmam. O zamanlar hocalarımın davalarını yakından takip ediyorum. Okuldan çok adliye koridorlarında geçiyor günlerim. Bir gün savcı Muzaffer Karaman cezaevine gönderiliyor diye haber geldi. Kapıya koştum hemen. Babanı görebilmek için. Cezaevi aracına bindirilirken göz göze geldik. Babanın gözlerinde korkunun zerresi yoktu. Vazgeçmemek, doğruları sonuna kadar savunmak. Kimse inanmasa bile o doğrunun peşinden tek başına koşmak. Yapayalnız kalsan da gücünü sadece kendinden bulmak. Babanın rüşvet aldığına hiçbir zaman inanmadım Mert. Hatta onun hayatımda gördüğüm en adil,
en dürüst insan olduğunu söyleyebilirim. Babaların gücü çocukların yüküdür. Baban öyle onurlu, öyle dürüst bir insandı ki senin de yükün çok ağır. Taşıyabilmen için elimden geleni yapacağımı bilmeni istedim. Kusura bakmayın Doğan Bey. Teşekkür ederim. Sen gerçekten Doğan Yener'in bu duruma anlayış göstereceğini mi düşünüyorsun? Staj başvurusu yapanlardan biri tatlıyı yedi diye silip attı tek kalemde adamı. Yalnız o tatlıyı yediği için değildi. Başkasının hakkını düşünmediği içindi. Tamam Alecim, ben de onu söylüyorum zaten. Adam nelere dikkat ediyor. Ha. Hah, geldi. Mert! Pişt. Gel. Ne oldu? Kovdu değil mi hepimizi? Kovdu tabii. Ben biliyorum başıma geleceği. Biliyordum. Niye takıldım sizin peşinize? Mert, çok mu kötü geçti? Ne gülüyorsun Mert? Hayatımın en güzel konuşmasıydı. Ne? Hayatımın en güzel kovulmasıydı, olmasın o? Yok yok. Merak etmeyin. Henüz video görmemiş. O zaman seni niye çağırmış? Babamı tanıyormuş. Nasıl yani? Senin babanla da mı davalıkmış? Benim babam öldü hala. Yıllar önce. Üzüldüm Mert. Başın sağ olsun. Nur içinde yazsın. Sağ ol. Peki Doğan Bey babanı nereden tanıyormuş? Babam Türkiye Cumhuriyeti'nin şerefli bir savcısıydı. O yüzden. Mert, bilmiyorduk. Nasıl vefat etti peki? Hasta falan mıydı? Çirkin bir iftira atıldı babama. O da gururlu bir adamdı. Kaldıramadı. Dayanamadı. Öyle işte. Alo. Merhaba benim. Karar bugün çıkacaktı, ne oldu? Tahliye talebi kabul edilmiş yani. Ne zaman çıkıyor? Bugün. Anladım, teşekkürler. Peki tamam. Şimdi Doğan Yener videoyu izlemedi. Ama bizim bu kişiyi bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Yani Doğan Yener'den cevap gelmeyinceye kadar da bizi rahatsız edecek belli. Ben ne yapacağımızı biliyorum. O kişiye Doğan Bey'in ağzından teşekkür maili atıp yemeğe davet edeceğiz. Ne? Saçmalama, suç bu. Başkasının mail adresinden hem de Doğan Yener'in adını kullanarak bunu yapacağız. Ege, inanamıyorum, çıldırdın mı? Arkadaşlar bir kendinize gelin.
Bakın videodaki görüntüyü belki affedebilir. Çünkü onun iyi ya da kötü bir açıklaması var. Ama bu yaptığımızı duyarsa var ya işte o zaman avukatlığa veda edebiliriz. Bahar. Başka bir çaremiz mi var? Ya bizim bu kişiyle yüzleşmemiz lazım. Derdi neymiş öğrenmemiz lazım. Neden anlamıyorsun? Ya sizi düşürdüm şu hale bak. Onu bir elime geçireyim var ya. Yapacağımı biliyorum. Sen yine eline geçir. Ama biz yokken yap. Hani gördük çünkü ne olduğunu. Mert, bu ucuz kahramanlıkları bir kenara bırakalım. Yazalım şu maili. Hem şansımızı denemiş oluruz. Kötü mü? Ya arkadaşlar, delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz? Allah aşkına delirdiniz mi ya? Var. Bir sakin ol. Çok rahatladım. Çıldırdı ya. Bak. Bütün sorumluluk bende. Her şey kontrolüm altında. Son günah, son suç. Sonrasında herkes kendi yoluna. Doğan ne oldu? Denetimli serbestlikle bugün tahliye oluyor. Bugün mü? Emin misin? Emin miyim? Bana mı soruyorsun gerçekten bunu? Çıkıyor işte. 5 yıl olmuş. Bu kadarmış. Kızımızın hayatını almanın bedeli 5 yılmış Tülin. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapabilirim ki? Doğan yargılama süresince bütün delilleri tek tek inceledin. İnceledik. Taksirden ileri gidemedik. Herkes bunu söylemiyor mu zaten? Ama ben öyle olmadığını biliyorum. Yapma Doğan. Aynı şeyleri defalarca konuşmaktan çok yoruldum. Yoruldun mu? Ben 5 yıldır uyumuyorum Tülin. Kulaklarımda kızımın sesi. 5 yıldır buz gibi karanlıkta yaşıyorum ben. Acı çeken sadece sen değilsin. İpek benim de kızımdı. Ben uyuyabiliyor muyum sanıyorsun? Yaşayan bir ölüyüm. O adam bizi kör bir kuyunun dibine attı. 5 yıldır da o kuyunun dibindeyiz. Ama bunu kasten yapmadı. İnanmıyorum Tülin ya. Hala kazaydı diyorsun. Çünkü tersini kanıtlayacak hiçbir şey yok. Defalarca inceledik, didik didik ettik, hiçbir şey bulamadık. Sen de, mahkemede istediğinize inanabilirsiniz. Ama ben bunun kaza olmadığını biliyorum. Anlamıyorsun değil mi? O raporlarda yazan hiçbir şeyin benim için bir önemi yok. Sonuç ne olursa olsun kızımı geri getirmiyor. İpek yok artık. Tek bildiğim gerçek bu. Kabul etmek zorunda olduğumuz. Yalnızca kanıtlayamıyorum. Ama bir gün onu da yapacağım. Erkan Tüzün'ün bu suçu kasten tasarlayarak işlediğini kanıtlayacağım. Kızımızı bizden koparan o katile ait olduğu yere geri göndereceğim. Olayın ardından emniyet güçlerine teslim olan Erkan Tüzün çıkarıldığı mahkemece 15 yıla mahkum edilmişti. Ünlü avukatlar Doğan Yener ve Tülin Tan'ın kızları İpek'in ölümüne sebep olmaktan tutuklanan Erkan Tüzün 5 yıldır cezaevindeydi. Ben bu adamı bir yerden tanıyorum ama Doğan Yener'in kızını öldüren adam. Ne diyorsun sen ya? tabii ya
Şimdi hatırladım. Arkadaşlar, Tüzün'ün avukatlarının yaptığı denetimli serbestlikten yararlanma talebi infaz hakimliği tarafından kabul edildi. Tüzün'ün bugün tahliye olması bekleniyor. 5 yıl önce bir trafik kazasına karışan Erkan Tüzün, kavga esnasında yaşanan arbedede silahın ateş alması sonucu bir kişinin yaralanmasına ve İpek Yener'in de hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Gördüm. Ben de onu izliyordum şimdi. Olayın ardından Doğan Yener bu saldırının aslında kendisine yapıldığı iddiasında bulunmuştu. Fakat yapılan araştırmalar sonucunda Doğan Bey çıldıracak. Almıştır haberi. Tülin Hanım'ın odasında kesin bunu konuşuyorlar. Doğan Bey bu işin peşini bırakmaz. Olacak iş değil. Siz bu davayı biliyor muydunuz? Evet. Doğan Bey'in adını internete yazdığımızda ilk bu haberler çıkıyor Deniz Hanım. Çok üzücü, çok acı verici bir olaymış. Ve aynı şeyi bir kez daha yaşıyorlar şimdi. Biri geliyor, senin çocuğunu öldürüyor. 5 yıl sonra elini kolunu sallayarak çıkıyor. Bak Tülin, senden bir şey istemiyorum. O kara günleri tekrar yaşamanı da istemem. Ama lütfen. Lütfen beni iknaya çalışma. Çünkü şu hayatta hiç kimse kızımın katilini hapse geri göndermeme engel olamayacak.